Dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrteur arjeq yaer byanguq nae ardanqbae-eu sanqbof maeqtaq-euq gar tiqkawv lof-aer par narhaq geuflar kar-eu. Ngaq-euq nuima-euq Sanqpaq, ngaq caerzaq-eu lawrgawv pyeuf-awr, cuf pyeuf-awr ngaq ircuf dawqdov, ngaq-euq cardawq pyeuf mae. Ngaq-euq nuima-euq Sanqpaq, ngaq uvzaq-eu narsmr pyeuf-awr, ngaq-euq daefzir-anr kakhof-awr, ngaq-euq cardawq pyeuf mae. Nawr-aq zawr muiq muiq-awr, nawr-aq zawr muiq muiq-awr, nawr-aq zawr muiq muiq-awr, nawr-aq zawr muiq muiq-awr. Ngaq-euq nuima-euq Sanqpaq, lawqgeu nae-anr jarlaer pyeuf-awr, iqluf dzaelar ngae zifduq, ngaq-euq cardawq pyeuf mae. Ngaq-euq nuima-euq Sanqpaq, ngaq-euq lafkhoer mirdzaq pyeuf-awr, uqcif nar-anr ngar ghoeduq, ngaq-euq cardawq pyeuf mae. Nawr-aq zawr muiq muiq-awr, nawr-aq zawr muiq muiq-awr, nawr-aq zawr muiq muiq-awr, nawr-aq zawr muiq muiq-awr. Nawr ngamaf byaerdzae laf, ngamaf byaerdzae naeqlaf ya. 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 Nawr-aq zawr muiq muiq-awr, nawr-aq zawr muiq muiq-awr, nawr-aq zawr muiq muiq-awr, nawr-aq zawr muiq muiq-awr. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Miqyaer yawmuiq mae. Yawqjawr navluf. Aqmeq. Teumirnae, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma arlawr. Heugar jawr-eu deuq khawf muiq-a. Gar Facebook pawnae, YouTube pawnae hawluf-eu deuq khawf muiq-a arlawr. Hae iqnan tiqkawv lof-aer nymrkhanq-eu gardzaq-eu garkawv ja sawr mawf nya. Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv-anr dawqpaeq taq-awr nae, arlawq, maqsiq, nawq-euq gardzaq garkawv, nawq-euq nymrkhanq, nawq-euq paeqzaq, nawq-euq paeqzaq, gardzaq garkawv tiqjawr-ir maqjav haw-eu tsawrhaq deuq aqlaf bafdir sher. Irkanr paw jawr-eu deuq jir tiqghaq-iq maqbafdir paq arlawq. Teumirnae yawqpaeqzaq navluf, nymrjir yawqjir navluf, nymrkhanq yawqkhanq navluf, gardzaq garkawv jav gar yamawr mae arlawq. Hae, Miqyaer zmq-eu Aqbyaqhaq paeqzaq khawf, gardzaq garkawv jav-eu garkawv-anr tafler-awr nae, iqnan ja sawr ma. Aqjeq mirnae gardzaq garkawv dovlar la? Nymrjir lafkhoer, nymrkhanq lafkhoer aqjeq mirnae gardzaq garkawv myaq-eu la? Aqjox ghae-anr nae gardzaq garkawv maqbi myaq ni, tiqpawf-iq maqbi dovlar ni lar nmr-aq, khardaef khoerkeuvni-aq, maqkhmq jir nya-eu jeq-a. Aerkhawf, teunav nav-aer maqbi myaq ni, teunav nav-aer maqya shaq ni, aqjox ghae-awr nae aqdui ha-euq nymrkhanq-eu lafkhoer, aqdui ha-euq nymrjir-euq lafkhoer, gardzaq garkawv bi cuiv-ir-awr nae maqbi myaq nya-eu jeq la laer tiqkawv lof-aer ja sawr ma arlawq. Maqur ir-euq siq khoer, Jaceuq-eu deuvma 92 deuvzaq 13-anr aertaq-euq, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. Ngaq maeqnan aer caw de. Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. Miqyaer-euq nymr lafkhoer kataq-eu deuq aernar, uqduq tanqnymr ler-awr nae guiqlanq shar-eu, Miqyaer-euq dawq dzaw-eu, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq deuq aermawf nga. Nar, aqdui-euq Miqyaer-euq povka aernar, yawdaef daef-ir gar, sanqbof dzaw-ir gar, gar mr-ir gar, kadzaq kadawr-ir gar, jeqgaq jeqka mr-ir gar, Miqyaer guiqlanq bikeuv taef-a laer aermawf-eu mae arlawq. Deqhaeq heu Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv dovlar-euq heu-aq, Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 16 lafkhoer anr-a arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof teu-aq, hae, arlawq, deuvma 50 deuv-anr nae yawbae pav, mqbae mir baebae garkawv, tsawrhaqzaq coq-ir garkawv, mirtsaq-anr ircuf danqpymq-eu garkawv hawr-eu, Baqburloq nymr gorma tsov-euq garkawv-aq, nar, 12-anr nae 50 keuvni-aq, tsawrhaq tsawrma oeq ghaq garkawv-aq, Aqbyaqhaq-euq garkawv, Irtsav-euq garkawv, Yaqkov-euq garkawv hawr-eu Yorsaev-euq garkawv, nymq-mr aqduimaf Aqbyaqhaq-euq garkawv-anr jawrluf le siq arlawq. Morseq nae bof-awr arlawq. Hae, Aqbyaqhaq-euq garkawv-anr aerkeuv ngae tiqjawr, deuvma 12-anr Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-euq mae. Deuvma 13 lafkhoer-aq, Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq-awr, deuvma 14-eu lafkhoer-aq, Aqbyaqhaq Lortav-anr bibuq-ir mae, guirdeuv dovkhof laf-ir-euq mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 15 lafkhoer-aq, shiq-eu dawqma sarjax dzaq-euq mae arlawq. Dawqma sarjax aernar, dawq bif-awr nae arlawq, heulof mr ma, heulof bipyeuf ma, heulof bi janr ma laer kamq gar aer nga, sarkir kamq gar, dawqma sarjax dzaq gar, lafma saeqteuf teuf-eu gar arlawq, lafma daeq gar laftsaf tsaf-awr nae, สัญญาตามนี้นะ aqjox janr nga aernar, Miqyaer jeqzaq mawrner ciqmyaef yawr khaqkhoeq hawr khaqguq sanrlaf-awr, jeqzaq khoer nyiq pav deuv pav-awr nae, Miqyaer miqdzaq-eu tsawqbymr arlawq, miqdzaq dov, miqlmr hawr-eu uqkhoeq laer oe-aq, khoer aqjeq aermawf laf aernar, Miqyaer oe-awr nae, Aqbyaqhaq-or, nawr maqmr byan nya. Ngar nawq-euq gharduq mrbyan ma. Nawr laeq-ir nar, ngar shirdan ma laer khawqpar aermawf nga. Haeq khoer baqda mirnae, Aqbyaqhaq maqmr byan nya-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav yakamr shir le-euq mae de. Teumirnae, haeq heu deuv nga lar mar-iq, ardanqbae sanqbof deuvma 16 nga lar mar-iq, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv, Aqbyaqhaq-euq miqzaq aqjeq laer kur-a laer, Saqlaer laer kur-eu khoer Saqlar laer myanrpar naeq mae. Aqkar pov hawma arlawq. Aqdir aernar, Aqbyaqhaq-euq tsawrmyanr khawf heu ngae keuvni-aq, Aqbyaqhaq laer maqngeur-a siq, Aqbyaq laer taef-a siq. Aerlawq hawrkhawf ni aqduimaf Aqbyaqhaq, Aqbyaqhaq laer taef-aer kur-eu mirnae yawawq-eu gharduq teulof geuf ma arlawq. Teumirnae, heujawr-eu garkawv-aq, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv. Ngaq maeqnan tiqpov aer caw sher. Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv. Aqjeq garkawv-a laer? De teumirnae, nawq-euq nymrjir gardzaq garkawv jav-euq nar, aqbur deuq-or, nawq-eu paeqzaq taef maqngeur aqbur de. Aqli deuq-or, nawq-eu paeqzaq gardzaq garkawv jav nar, nawq-eu paeqzaq taef maqngeur-a de. Hae, Aqbyaqhaq Miqyaer zmq-eu tsawrhuiq tsawrma khawfni-euq aqyawf paeqzaq gardzaq garkawv jav-euq mae. Hae, yawluiv luiv-aer awqmaeq jaq ma. Aqjox nga laer aernar, Aqbyaqhaq Miqyaer kur ngae 75 khof khawf-aq. Nar 75 khof khawf-eu khoer Miqyaer kur-eu lof-aer dovlar-awr nar, Haqlav meuq-anr tiqkhaeq nyiq naq nyiq naq-aer jawr nar, Kaqnaq mirtsaq-anr ir-awr, Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-ir nar, aqyawf-euq jawrduq jawrzar Neqgaer-eu gar maef-awr shuf-eu javlar. Miqyaer-anr maqnarhaq ni maef-awr shuf-eu keuvlar ngae keuv-aq caev ma laer aer-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr caev jawr-ir-aq. Irjirtuv mirkhanq-anr caev jawr-ir ngae khoer, aqyawf sanqpaq paqlanr guv-eu mirnae, Saqlar-aq, aqyawf-euq miqzaq maqngeur dmrma le laer myawf-awr nae, sanqpaq paqlanr nae sheuqgeuf-eu lawr mae. Arlawr yawmuiq nga laer noeq-awr nae, mawrner cif miq-aer yawr ghawqmyani bifnaeq-awr nae, nar aerlaw hawrkhawf, Miqyaer nae sanqpaq paqlanr aernaeq-a, taq toeqciv de, toeqciv nar yashir taef-a. Teughaq Aqbyaqhaq-euq miqzaq-a. Khoerngae tiqjawr, sanqpaq paqlanr nuima paer lar-awr nae-euq, Aqbyaqhaq-anr Irjirtuv nae caev laer aernaeq. Nar khoergar, Aqbyaqhaq-anr mawrner cif miq-aer yawr bif ngae, mawrner cif miq-aer yawr taef-aer maqngeur-eu, zaqkhav khawf bifnaeq nga. Aqbur zaqkhav aer sher. คนใช้หญิง Teungae-aq, aqbur zaqkhav tiq ghaq anrlar-eu aqyawf tsawrmyanr-aq, Haqgaqlar laer aer sher. Haqgaqlar laer kur-eu, 12 khof 13 khof khof yaeq khawf-eu paq, teughaq jir zaqkhav bifnaeq-awr nae, hae, Kaqnaq mirtsaq-anr ghoflar-euq mae. Nar, hae, Miqyaer nae kur-eu 10 khof dzaeq-ir-euq khawf zaq maqjawr le-a. Aqyawf Miqyaer aqyawf-anr kur ngae 75 khof khawf-eu, 10 khof dzaeq-ir nar armyav khof khawflar-euq jeq nya. 85 khof khawflar-euq. 85 khof khawflar-eu mirnae, saqlar ghaq aernaeq nga. Aqdui Aqbyaq-eu, Miqyaer aqjeq laer aer-a laer, Aqbyaq aer-a, Miqyaer aer-eu beu, ngaq-euq mawrdo-anr nae zaq tiq ghaq bidaef le ma laer aer-eu mae. Saqlar aer-eu, nawq-euq mawrdo-anr nae daefle-eu aer ma-iq, ngaq-euq mawrdo-anr nae maqdaef le khawf geuf nya jeq mir-a tov nar arlawq. Nawr aqjeq laer aermawf le teu laer saqlar nae aernaeq nga. Haer, aqjeq laer par aermawf nga lawr, nawq-euq mawrdo nae daefle nar ghaq mya, ngaq-euq mawrdo nae maqdaef le-awq. Haegar, ba Irjirtuv aqbur zaqkhav Haqgaqlar jawrgar urler-awq. Nar, aqghoer, tov lof aernaeq nae zaqyo aqli-anr tov toeqmaeq naeq nae geuf nya mae-a. Iqnan khawf maqgeuf nya, khoerngae nan khawf maqgeuf nya lawr hawr nga lawq. Aqbyaqhaq jir khoerngae jawr-aq, Miqyaer nae aqjeq aertaq laer khoer-aq ngae jir-euq jeq nga lawr lawq. Nar, jawrtaf-awr nae zaq tsaevler-aq, Haqgaqlar zaq tsaevler-eu nar, teungae tiqjawr-aq Haqgaqlar arnuima huiqlar nae, arlawq, aqyawf-euq nymrsanr aqma Saqlar-anr arcuiv janr ghae naeq nga lawq. Aqjox janr lawq maqsiq arlawq, aryamq jav lawnmr heugar larkhaw bi janrlar laer noeq le. Tiqghaq nar, arlawq, aqyawf nymrsanr aqma-anr aernaeq jeq nga lawr. Haeq nar tsawrmawq mawq-ir nae, haeq ngar zaqguq mirnae zaq dzawr le ma. Ngaq-euq zaq aqjeq bi bi of le. Ardanqbae ngae Saqlar noeq-aq, ngaq-euq aqbur zaqkhav nae daefle-euq teu khawf ngaq-euq zaq bipyeuf ma laer noeq-awr nae bidaef le mae. Nar janr ghae nya lar nae, or, Saqlar nuima tsawqpav paq-aer nuinyir nyir lar-awr nae nuima paer lar-awr nae Aqbyaqhaq-anr nae nanr guq mae. Nawq bawkhanr bur urlar nya laer, sher, janr laer ghae le nawr nawq yawlaeq-a teu laer iqbax par taqlar nga. Aqsurghaq yawlaeq-a khoer. Nar, Aqbyaqhaq jir, aqjox aer le nawr tov-aer laer aernaeq-awr nae, nawr kharjanr mawf-eu jeq janrnaeq-awq laer aernaeq-awr nae, or, khoerngae tiqjawr-aq Saqlar jir-eu arlawq, naq-anr namnar-awq, larkawv namnar-awq lof-aer pyeuflar-eu jeq nga arlawq, heugar nae dzaw-euq jeq nga. Aer ma, khoerngae tiqjawr-aq, aqjeq-aq, Haqgaqlar maqdaq coer-aer caev-aq, Caev-awr nae caev byov laer caev ngaq, caev-awr nae khoerba khar shuif dae-anr ircuf maeq mae, ghawqshaq shaq-aer mir-aer laer gurgur can-eu jeq nga lawr lawq. Ngar yashir mir-a, maqpar daef-ir mir-a, irkanr khawf maqjawr nya laer aqgar ir-eu lanr maqsiq heu beu-eu. Nar, hae, khoerngae tiqjawr Miqyaer dovle-aq, Miqyaer dovle-awr nae Haqgaqlar-anr ghawqshaq gaqnaeq-awr nae Haqgaqlar-eu, irkanr ghofler-awq. Irkanr ghofler-awr nae, nawq-euq nymrsanr aqma-euq uqmov yawmuiq paq-aer jawrler-awr, nawr zaq tiq ghaq tsaevler taq-eu teu, zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Aqyawf-anr Irsaqmeqlar laer myanrnaeq. Irsaqmeqlar aernar, Miqyaer narhaq naeq-eu, Miqyaer gaqshawr mae laer aermawf-eu lof tiq ghaq kur naeq-awq laer. Nar khoerngae tiqjawr, Haqgaqlar, Miqyaer aer-eu lof-aer Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlaer jawrgar ghofler-awr nae zaq tiq ghaq ciq-eu mae. Haeqnymr khoer-euq baqdanae yawmuiq yawsanr dur mir-a lawq. Aerkhawf ni gardzaq garkawv myaq-eu laer-a. Heupov Aqbyaq nae Haq nae mr-eu heu-aq, aqyawf-euq daefzir-anr nae mrlaeq dzaeqdzaeq-eu tiqpov mae. Ngaq maeqnan aer caw sher. Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr nae mrlaeq dzaeqdzaeq-eu pov, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-euq gardzaq garkawv-aq, maqhuiq maqnyir garkawv mae. Aqbur aqli garkawv mae. Shiqshaq-eu nuikhanr geuf-eu garkawv mae. Hae guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-eu, hae iqnan ngaq ha Aqbyaqhaq Saqlar hawr Haqgaqlar-eu garkawv-anr tafler-awr nae-euq, aqjeq mirnae nymrkhanq-eu lafkhoer gardzaq garkawv jav-eu nga. Ngaq ha-euq nymrkhanq-eu lafkhoer khawf aqjeq-eu mirnae gardzaq garkawv javluf-eu nga. Aqjox ghae-anr nae gardzaq garkawv maqbyov jir-eu law hawr khawf ni, teunav nav-aer maqbi myaq ni, bi cuiv dzaeq-ir ni, nawr garkawv heukawv zmq-awr nae aqjeq maeqnaeq mawf-eu nga laer ngaq ha dzawgeuf nya-awr nae, lmrboq ni ghae-eu nymrkhanq nymrjir pyeufnya ni cawba naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv laer tiqpov par aer sher. Aqjeq garkawv-a laer? Hae garkawv heukawv-anr nae uqshoe yawluiv luiv-aer janaeq gar nae dzawgeuf-eu jeq-aq, arlawq, Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr nae mrlaeq dzaeqdzaeq-eu jeq pyeuf mae laer. Aqjeq mirnae mrlaeq-eu la? Aqjeq-anr nae laeq-ir-eu nga, aqjeq-anr nae tsaq-ir-eu nga laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma, arlawq. Bae-eu jeq-aq, Miqyaer-euq tersar navmaqtser tiq ghaq-iq-eu tersar taq narhaq. Miqyaer-euq tersar navmaqtser tiq ghaq-iq tersar taq narhaq laer sher. Aqbyaqhaq-anr Miqyaer aernaeq taq-euq mae. Aqbyaqhaq-or, nawq-anr zaq bijawr le ma. Mq khoertav tsaeq-eu aqguir deuq lof-aer bimyaq-awr, mirtsa jav-eu khaqlaer lof-aer bimyaq-awr, khar shuif dae iqmalavshav lawr dzer jav-eu khar shuif deuq lof-aer bimyaq ma. Aerlaw hawrkhawf ni-aq, arlawq, aqyawf-euq miqzaq-euq tersar narhaq de. Aqdui-euq nymrkhanq-eu lafkhoer aqjeq mirnae gardzaq garkawv javlar aernar, haeq heu mae. Ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer-euq tersar navmaqtser tiq ghaq paq-eu tersar-anr narhaq-euq mirnae, aqda-euq tersar-anr narhaq-euq mirnae, aqma-euq tersar-anr narhaq-euq mirnae, aqbur-euq tersar-anr narhaq-euq mirnae, aqli-euq tersar-anr narhaq-euq mirnae, aqda-euq tersar, khaqdzerzaq-eu tersar-anr narhaq-euq mirnae, zaqmiqzaq-eu tersar-anr narhaq-euq mirnae, aqcawq-eu tersar-anr narhaq-euq mirnae, teumirnae nawq-euq nymrkhanq nymrjir-euq lafkhoer gardzaq garkawv maqbi myaq mawf nar, maqbi dovlar mawf nar, Miqyaer-euq tersar navmaqtser tiq ghaq-eu tersar taq nar. Ardanqbae sanqbof deuvma 16 deuvzaq 1-anr nae gui ngae, khoerngae Aqbyaq-euq miqzaq Saqlaer aqyawf-anr zaq tiq ghaq maqbaw naeq nya-a. Saqlar-aq, Haqgaqlar laer kur-eu Irjirtuv tsawrhaq pyeuf-eu aqbur zaqkhav tiq ghaq jawr-eu mae. Teumirnae, Heu ngae keuvni Aqbyaq laer kur-awr Saqlaer laer kur nga siq arlawq. Nar Haqgaqlar heughaq Irjirtuv tsawrhaq aqgeu gar nae za-euq nga aernar, Irjirtuv mirkhanq-anr caevjawr-ir ngae arlawq, sanqpaq Paqlawr nae Saqlaer-anr bifnaeq-eu Haqgaqlar, aqbur zaqkhav Haqgaqlar nga arlawq. Deuvzaq nyiq, Saqlaer Aqbyaq-anr aernaeq-eu, Hawsher, Ya'we Miqyaer ngaq-anr zaq maqbi jawrle naeqlaf nga. Nawr ngaq-euq aqbur zaqkhav jawr-eu gar urler-awr, tov-aer janr nar, ngar aqyawf-euq baqdanae zaq jawrle nya-eu baw-anr. Khoerngae, Aqbyaq Saqlaer-euq tersar-anr narhaq-euq mae. Aqbyaq jir Aqbyaq nga arlawq, tiqdawq-iq maqpyaer ni tiqjeq maqaer khof ni-euq teunav nav kawr laer-aq. Hae, Saqlaer-euq dawq-anr narhaq sher. Saqlaer aqyawf zaq jawrle mawf saef nga. Aqcawq jawrle khawf yawqha maqjawrle-eu mirnae, aqyawf janr laer ghae heu-aq tiqdzer dzaq-anr aernar, khoerngae yamq khoerngae lawr-aq aqcawq khawf tov janr mae de. Aerma, khoerjeq nymrsanr aqma-euq aqbur zaqkhav nar, nymrsanr aqma-eu ghaq-euq mrmyawq pyeuf-eu mirnae, aqbur zaqkhav nae jawrle-eu zaq khoer-aq, nymrsanr aqma-euq zaq laer geufmawf nar geufnya-eu mirnae heulof bi janr-eu mae. Aerkhawf, Saqlaer-euq nuima-anr narhaq ngae aqjeq nga. Aqyawf Miqyaer-anr arcuiv iqbax taqmawf nga. Miqyaer-anr nuima maqsar nga. Miqyaer mar-iq, bi jawrle ma laer-euq hae, 10 khof byan-anr ngae keuv, nymq mr keuvni maqbi jawrle naeqlaf-euq beu heu. Nar aqyawf jeq nga. Aqyawf laer, ngar smq pov ngaeq ve yof-aer, haegar de tif laer, ngaq-anr zaq maqbi jawrle nga. Nyiq nar, ngaq-euq aqbur zaqkhav, smr nar, ngar aqyawf-euq baqdanae zaq jawrle nya-eu baw-anr arlawq. Hae heu de, ngar laer yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae ngaeqlar-eu tersar, ngaq-anr maqmuiq lar nya. Ngar khoer heu zani, ngar yadoer saef nya, ngar yamr nga aqjeq laer ngaeqlar nar maqpar geuf nya mae. Hae khoer ngaeqlar-awr nae zaq heughaq jawrle nar, Haqgaqlar-euq zaq laer maqngeur-eu lawr, aqyawf-euq zaq bigeuf le laer nuikhanr teulof jav-awr nae ngaeqlar-euq nar, Aqbyaqhaq jir hae heu mae. Aqyawf-euq miqzaq-euq tersar-anr narhaq-awr nae laeq-ir-euq. Teumirnae, daef iqnan tersar ghawqmya pawnae larluf-aq, Miqyaer tersar ngaeqtaq-euq mae. Aqbyaqhaq-or, Aqbyaq-or, nawq-anr zaq tiq bijawr ler ma. Aerkhawf, heu-aq Miqyaer nuima tsaq ma laq laer Miqyaer-anr maqnarhaq. Aqyawf-euq shiqshaq-anr narhaq-awr, aqcawq-euq tersar-anr narhaq-awr, aqyawf-euq miqzaq-euq tersar-anr narhaq-awr nae mr-euq mirnae, arsaq saqlar ngae-aq, yawmuiq jeq dovlar tsaeq. Arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf-euq daefzir-anr nae laeqdzaeq dzaeq-eu jeq mrlaeq-euq mae. Aqyawf nae mrlaeq-eu khoer, aqyawf paeqzaq-euq zawqjir lafkhoer yawbanq yawlanr-aer gardzaq garkawv jav-eu taef-aer maqngeur-eu, iqnan keuvni javluf-a de. Iqnan keuvni gardzaq garkawv aqjox javluf la laer aernar, Irsaqmeqlar teu-aq, Muslim tsawrhaq deuq nga. Iqnan keuvni Muslim tsawrhaq deuq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guirdeuv deuv mawf, arlawq, aqyawfmaf-anr ลบออกจากแผนที่ laer aermawf-aq, aqyawfmaf-anr deuvsaef jir mawf-aq. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirnae, Irsaqleqlav maqbi byov-ir nae maqngeur lanr ma. Aerkhawf, iqnan keuvni aqjeq mirnae Muslim tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr byae-awr Kalizaq-anr byae la aernar, haeq heugar Aqbyaqhaq-euq yawbanq yawlaeq, aqyawf nae lavdov-eu gardzaq garkawv heupov baqdanae iqnan keuvni gardzaq garkawv javluf-a siq arlawq. Teumirnae, hae, Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlar euq ngeur mae, arkhof khawvlar-eu mae. Dawqluf-eu khoer noeqtmq-eu lof-aer maqza nar beu, nuinyir nyir taef-a lawr. Aerlaw hawrkhawf, Yorhaq deuvma 11 daq 7 Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq tersar-anr narhaq-eu mae. Arlawq, Aqbyaqhaq dzeurlaf ngae, Miqyaer-euq tersar narhaq-awr, Miqyaer aerdawq geuf gar nae heupov-aq, aqyawf-euq miqzaq ngaeqlar nya laer, aqyawf-euq shiqshaq nuikhanr ngaeqlar nya laer, mirtsaqzaq ngaeqlar nya laer, tersar, aqyawf-euq miqzaq-euq tersar-anr narhaq-awr nae cantae ghae-euq mae. De, Miqyaer-anr tersar-anr narhaq-eu teu-aq jan-eu jeq pyeuf-eu mae. Jan-eu jeq-anr tsermr-eu smr jeq oeq jeq aernaeq nya. De, nawr Miqyaer-euq tersar-anr narhaq nga laq, maqnarhaq nga laq laer, nawr Miqyaer-euq dawq-anr jan nga laq, maqjan nga laq laer, ardanq bae-eu jeq aqjeq nga laer nar, dawqcoer or coer-eu, arlawq, dawqcoer or coer-eu, nawr Miqyaer nae nawq-eu gharduq tsaqtsov taq-euq aryamq-anr dawqcoer or coer ma laq? อดทนไหวไหม Arlawq, อย่าชิงสุกก่อนห่าม laer aernar, arsiq maqawq lar-eu minav-aer taqdzaq cawv, arlawq, nawr aryamq maqkeuv lar-eu gar mr-eu, Miqyaer dawq laer aer-eu jeq-anr maqdawq nar yawlaeq mae de. Dawqcar sanqbof lafkhoer aertaq, gaq-eu jeq teu-anr aryamq maqtsaq lar-eu gar taqkur noeq. Lar mya laq? Aqbur aqli garkawv-anr tafler-awr nae, de, yayan-aq maqyan nar, ghawqcawv cawv-aer, ghawqcawv cawv-aer, arlawq. Teumirnae, hae, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr Miqyaer jan ma laer nar, dawqcoer or coer. Hae, Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlar maqdawqcoer-aer, maqor coer-aer pyeuflar taq-euq mirnae, arlawq, heupov-aq, aqyawfnyaf sanqtif tif-awr mrlaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, arlawq, nawr mr-eu teu, ngar mr-eu heu, aqdui mr-eu heu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae laq? Hae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqmyan dovlar la aernar, Miqyaer mr-awq laer aerngae mr-eu, Miqyaer mr laer maqaer gar mr-eu khoer-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar. Arlawq, hae, teumirnae, Irjirtuv mirkhanq-anr caevjawr ir-eu maqaer, hae, heupov Aqbyaqhaq maqnyir sheuq-eu heu maqaer, heu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq maqngeur-a. Guiqlanq za-eu garma maqngeur-a. Guirlanq-eu garma nga. Ngaq maeqnan aer caw de, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq nar, guiqlanq maqza-eu uqtaf, guirlanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Hae, aqyawf ha paeqzaq cae-eu taef-aer maqngeur, iqnan keuvni-euq heupov-eu baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byov ir-awr, guirdeuv-eu jeq javlar-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq aqjeq nga laer aernar, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf, arlawq, nawr jan nga laq, maqjan nga laq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq nga laq, maqnarhaq nga laq laer aernar, hae heu mae. Miqyaer nae aertaq-eu jeq-anr dawqcoer-eu, Miqyaer nae ngaeqtaq-eu jeq-anr aqjeq laer aer saqsaq la laer, hae, Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlar, aqyawfnyaf Miqyaer maqaer-eu gar mr-euq mae. Teumirnae laeq ir-euq mae. Miqyaer nae aertaq-eu taf-aer dzeq ir-eu mirnae laeq ir-euq mae. Arsaq saq-eu jeq-aq, jan-eu jeq nar arsaq saqlar ngae-aq nuisar za-awr laqkhaq caer-eu jeq dovlar mae. Hae, aqyawfnyaf Miqyaer nae aertaq-eu gar maqjan-aer mr-euq mirnae arsaq saqlar ngae-aq, nymrkhanq-eu lafkhoer iqdaeq iqcae gardzaq garkawv dovlar-awr nae, hae, khoerngae pov mrlaeq-eu khoer uqshoe aer-eu lof-aer iqnan keuvni, arlawq, gardzaq garkawv guirdeuv deuv maqjav-eu tiqnan maqbaw-a. ตะวันออกกลาง arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Muslim deuq deuvler-eu laer taef-aer pyawq-eu arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfnyaf heupov-aq, jan-eu jeq-anr tser mr-eu gar aqyawfnyaf sarjax maqzif ni mrlaeq-euq mirnae. Teumirnae, dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq tersar-anr navmaqtser tiqghaq-euq tersar taq narhaq aqjeq laer? Maqsiq, iqnan nawq-eu daefzir-anr Miqyaer nae aertaq-eu taf-aer dzeq-ir-awr nae, tiqghaq paq nawq-anr maershuir shuir larluf laf laq, jaqmyawf myawf larluf laf laq? Maqsiq, nawq-eu cawq pyeufnya bawr-mr, nawq-eu paeqzaq pyeufnya bawr-mr, mirtsaq-eu nuinoeq pyeufnya bawr-mr, hae, yayanr dzaeq mar ngar dzaeq, yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq shiqshaq pyeufnya-eu bawr-mr, tiqjeq-iq tersar-iq sar-anr, Miqyaer-euq tersar-anr navmaqtser taq narhaq. Miqyaer-euq tersar navmaqtser tiqghaq-eu tersar-anr taq narhaq. Arlawq, teumirnae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Nyiq jeq tiqjeq dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer nar, Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser tiqghaq-eu nuinoeq taqgeuf. Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser tiqghaq-eu nuinoeq taqgeuf laer sher. Iqnan maeqbawq bif-eu ghawqmya jeq jav, arlawq, nuinoeq bif-eu ghawqmya pyawq jawr-a, arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1 aer-eu, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-a laer aertaq. Tsawrcawv laer aernar, aqsurghaq-anr aermawf la aernar, nuima cawv-eu tsawrhaq-anr, nuima cawv-eu aqsurghaq la laer aernar, Miqyaer naeq-aer maqcawq-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, Miqyaer nae daefzir maqbi lavmuiq maqbi lavpar-eu tsawrhaq, daefzir yawshuif maqza-eu tsawrhaq, yawqghaq navluf nuima cawvluf-a. Khoermirnae tiqdzerdzaq-anr aernar, haeq mirtsaq-anr cantae-eu Miqyaer-anr maqsiq nya-eu nuinoeq teu-aq, daefjeq daefkawv teu-aq, yawcawv-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae yawcawv-euq nuinoeq-anr taqgeuf. Miqyaer-euq nuinoeq geuf-awq. Arlawq, Miqyaer iqnan aqdui-anr aqyawf-euq nuinoeq bifnaeq duidui luf mae. Arlawq, aqjox-aer Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq gardzaq garkawv dovlar ni-euq, aqyawf ha paeqzaq mr-euq nga laer, Ardanqbae sanqbof deuvma 16 deuvzaq 3. Khoernar, Aqbyaq-euq miqzaq Saqlaer nae Erjirtuv-euq aqbur zaqkhav Haqgaqlar-anr sheuq-awr, aqyawf-euq khaqdzerzaq Aqbyaq-euq miqzaq bigeuf-euq mae. Garkawv heukawv pyeuflar ngae, Aqbyaq Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-eu 10 khof byanlar-euq mae. Khoermirnae, Aqbyaq Haqgaqlar jawr-eu gar urler-euq nar, Haqgaqlar aqnyir piler-euq mae. Haqgaqlar-aq, yawqha zaq tsaevler-euq nya laer yasiq ngae, aqyawf-euq nymrsanr aqma-anr danqbae-awr hawteq naeq-eu mae. Hawteq naeq-eu mae. Ngaeq doer naeq-eu mae. Jabu jadoer-euq mae. Aqjaf jaf naeq-eu mae. Daeqdoer naeq-eu mae. Hae, aqjeq mirnae-aq, heungae yamq lafkhoer de, uqshoe aer-eu lof-aer, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq, arlawq, maqhuiq maqnyir sheuq-eu teu-aq, yawlaeq jeq laer maqsawr taq nga. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-anr aertaq-euq lof-aer nar, maqtsaq-a de. Maqtsaq. Aqjeq mirnae aernar, Aqdaq-eu gharduq erbav baerjaev tiqkanq taef-aer ngawqdov-euq mirnae. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae, jawr-eu khoergar, Miqyaer maqsiq nya mr-euq mirnae, iqbax pyaeqnaeq-awr nae, Miqyaer taqpar mrlaeq lawq, taqpar mrbanq lawq laer maeqnaeq luf-eu mae. Aqmeq. Nar teumirnae haeq tiqdzerdzaq-anr aernar, Aqbyaq heu aqcawq mr lof-aer mr nga, aqcawq daef lof-aer daef nga, aqcawq janr lof-aer janr nga, aqcawq maqnyir sheuq lof-aer sheuq nga. Tiqdzerdzaq-anr aernar, mirtsaq-eu hawkhaeq-anr nae haw nar maqlaeq-a. Aerlaw hawrkhawf, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr haw ngae maqtsaq teumae. Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlar, Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser, mirtsaq-euq nuinoeq geuf-eu, Miqyaer aer-eu lof-aer maqngeur-eu, mirtsaq-euq daefjeq daefkawv yur-awr nae aqyawfnyaf mr-euq mirnae laeq-ir-euq mae. Arlawq, teumirnae hae, Aqbyaqhaq-euq iqbax anr, Saqlaer-euq iqbax khawf anr, hae, Haqgaqlar-euq iqbax khawf mr-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq shiqshaq nuikhanr geuf-eu mirnae, hae khoerjeq aqgeu jeq muiq maqmuiq-eu laer dar-eu smr jeq oeq jeq jav nga. Ardanqbae jeq, zaqsiq tsawrganr dzawr sawr-eu jeq, yawjeq majeq, tsawrhaq yawpoeq mae laf maqpoeq-a laf laer, aqjeq mirnae poeq-eu la laer, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq, dzawrgor-eu tsawrhaq deuq, dzawrgor ma laer aer-eu tsawrhaq deuq, tsawrhaq armyawf-anr nae lar laer parmaeq nga. Nar, teumirnae tsawrhaq yawpoeq mae laf aernar, poeq mae-iq, armyawf navni poeq mae laer aermawf nga lawr. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq aqgeu gar nae oe-aq laer-aq, Miqyaer nae aqyawf-euq shaevdzeuf bae-anr naeqlaf-eu mae laer aer mirnae, aqdui-euq yawpoeq aqgeu gar nae oe-aq laer, Miqyaer-anr nae oe-euq mae. Uqshoe sarkir kamq zawr muiq mya arlawq, aqli daqyeq lar khawf, yawduq bawlar-euq ma. Miqyaer baepoeq naeqlaf-awr, yawpoeq-aq, Miqyaer nae oe-eu mae laer. Teumirnae, zaqsiq tsawrganr teu maqmuiq maqngeur-a de. Aerlaw hawrkhawf, zaqsiq tsawrganr maqbyan-a. Zaqsiq tsawrganr teu Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq nar maqgeuf nya. Zaqsiq tsawrganr taef-aer maqngeur-eu, puq haw mawr haw-euq jeq. Hae, Aqbyaqhaq puq haw mawr haw-euq lof-aer nar, Saqlaer puq haw mawr haw-euq lof-aer nar, hae, zaq maqjawr le nar, marnyir bisheuq-awr nae zaq bijawr le-eu laer haeq lof jan mirnae, hae, heu mae. yawqha nae puq haw mawr haw-eu, puq haw mawr haw-eu maqmuiq laer taef maqngeur-a. Aerlaw hawrkhawf puq haw mawr haw-eu teu khawfni-euq Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq nar laeq nya, yawbanq banq nya arlawq. Smr jeq tiqjeq nar zanrtaq khoftaq, zanrtaq khoftaq khawf yawmuiq mae. Yawjeq maqjeq taq-iq mirkhanq-aq, lo ngawq ngae aqgeu paw ya can-aq, arcar paw ya can-aq, ma mirkhanq-anr lo ngawq ngae aqgeu paw ya can-aq, ghoe, aqgeu paw can-eu tsaqlaq nae deuq, aqgeu paw can-eu tsaqlaq laer aernar, Miqyaer aertaq-euq lof nar, sanqpaq sanqma-euq uqmov yawmuiq-aer jawr laer aer-eu mae. Teumirnae taq-iq mirkhanq-anr can nar, arcar paw can-awq, ma mirkhanq-anr can nar, armar paw can-awq laer heulof-aer aermawf-eu mae arlawq. Teumirnae haeq zanrtaq khoftaq teu-aq tiqgar tiqjeq-aer, teumirnae zanrtaq khoftaq yawmuiq mae laq? Yawmuiq mae. Aerkhawf maqbyan-a. Maqbyan jir-a. Haeq, mirkhanq khanqlan ni arcar paw taef-aer maqcan, mirkhanq khanqlan ni armar paw taef-aer maqcan beu lof. Aerlaw hawrkhawf Miqyaer-euq dawq heu-aq, aqgeu gar jawr aqjeq tsawrjeuq tsawrca law hawrkhawf maq lavpar nya, maq lavpov maq lavpar nya. Teumirnae heudeuq yawmuiq anr mae. Aerkhawf maqbyan jir-a. Aerkhawf muiq-eu byan-eu maqlaeq maqca nya-eu tiqjeq aqjeq-a laer, yaerdawq-euq yawtsaq yawdawr. Teumirnae yaerdawq-euq yawtsaq yawdawr-aq, haeq zaqsiq tsawrganr navmaqtser yabi gordzaeq-awr, puq haw mawr haw-eu jeq navmaqtser yabi gordzaeq-awr, zanrtaq khoftaq navmaqtser yabi gordzaeq-a. Teumirnae tsaq maqtsaq-a laer aqjeq nae yadar tsaev la aernar, Miqyaer-euq dawq nae yadar tsaev-eu mae. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, yaerdawq-aq Miqyaer-euq nuinoeq, Miqyaer-euq nuima arlawq. Haeq, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq dawq-anr navmaqtser aqjeq-a. Aqyawf-euq miqzaq aer gar narhaq-awr, aqcawq daefjeq daefkawv maeqnan cantae-euq mirnae mrlaeq ghae mae. Haeq de iqnan nawr sanqbof dzaw gar maqaer, gar mr gar maqaer, nawq-anr murjur jur lar-eu jeq jav taef-a. Aqcawq khawf heulof janr nga-iq, aqcawq heulof maeq nga, aqcawq heulof-aer janr taq mae. Arlawq, teumirnae haeq, aqjeq-a, gar mr duq-anr yakhawf taqdawr, jirbaq taqdawr laer maqaer-eu mirnae, dawrnya nga ma-iq laer aer. Maqhuiq maqnyir jawr-eu maqngeur nar, aqbur aqli garkawv maqngeur nar, par lavmawr maqmuiq-eu maqshawr-eu arbar hawngae tiqjawr, haeq aqcawq khawf tiqjeq maqngeur-a laer aer nga ma-iq laer aernar, haeq khoer-aq ngeur mae-iq, aqcawq-aq tov aer mae, aqcawq-aq tov daef mae, aqcawq-aq nuinoeq tov jav mae. Aerlaw hawrkhawf ni haeq heu mae. Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser aqcawq-euq nuinoeq-anr cantae-ir nar, laeq-ir-eu. Teumirnae nawq-euq nymrkhanq lafkhoer, nawq-euq zawqjir lafkhoer, gardzaq garkawv maqbi dovlar mawf nar, maqbi myaq mawf nar, Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser tiqghaq-euq nuinoeq-anr taqgeuf. Teudawq tiqpov par sher tiq nyiq smr. Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser yawqganq ma laer taqnoeq. Aqcawq-anr taqnoeq laer aer-eu taef nya nymrpov-aq, yawqganq ma laer maqnoeq laer yawqha Miqyaer-anr aernaeq-eu aqcawq-anr ngar heulof-aer yawqganq ma laer maqnoeq laer tiqkawv lof tiqpov par canr ma. Yawqganq ma laer ma taqnoeq maqngeur, yawqganq ma laer taqnoeq maqngeur, yawqganq ma laer maqnoeq laer yawqha-anr tafler-awr nae, yawqha-anr yawqha maeq-eu, ok. Danlar ma, tiq nyiq smr. Yawqganq ma laer maqnoeq, Sanqpaq Miqyaer guv ma. Gar jawrjawr ma. Yawqganq ma laer maqnoeq. Aqmeq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-aq, yawdoer-anr khawf yawmuiq laer kurtaq-a. Lor. Sher, Miqyaer nae bae ngae-aq, tsawrhaqzaq teu nyiq jeq bae taef-a, aqbur hawr-eu aqli. Nymq-mr aqyawfmaf aer-eu-aq, aqyawfmaf maeq-eu lof-aer nar beu, 10 jeq dzaeqni jav nga jer teu laer armyav jeq jeq dovlar-aq deuq, aqbur tiqjeq, aqli tiqjeq, libur tiqjeq, burli tiqjeq laer aqjeq jeq par jav nga teu. Haeq teumirnae uqdzaeq teudeuq mae. Miqyaer nae yawmuiq mae laer aer-eu gar yawdoer-a laer paraer pyeuf nya nga. Yawdoer-a laer aer-eu gar yawmuiq mae laer aer paraer pyeuf nya nga. Haeq teu mae. Naef saqdaq erbav murjur jur-euq yawmuiq yawdoer siqnya-eu tsawrganr anrlar taef-a laer aernar, muiqmuiq doerdoer yawqha navni jav-awr yawqha dartsaev nya taef-a laer aermawf-eu teu maqtsaq-a de, teu maqtsaq-a de. Maqmuiq-eu jeq-aq Miqyaer nae maqmuiq-a laer aernar maqmuiq-a. Yawmuiq jeq mae laer Miqyaer dawq aertaq-eu nar yawmuiq mae. Aqmeq. Teumirnae haeq heu mae. Miqyaer-euq nuinoeq-anr ga tsaq-eu maqngeur-eu, yawqha-euq nuinoeq-anr, nuighaq-euq nuinoeq-anr, mirtsaq-eu nuinoeq-anr cantae-eu teu-aq, yawlaeq mae. Nymrkhanq nymrjir gardzaq garkawv bidov lar-eu. Teumirnae, heugar dzawgeuf laf-eu, arlawq, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq lafkhoer nae gardzaq garkawv dovlar gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq aqjeq jeq-a laer ardanq bae jeq. Miqyaer-euq tersar-anr navmaqtser, tiq ghaq-euq tersar-anr taq nar-aq, nyiq jeq tiqjeq. De, teumirnae Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser tiq ghaq-euq nuinoeq taqgeuf. Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 aer-eu, nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taq daef laer. De teumirnae, iqnan mirtsaqzaq-eu nuinoeq teu-aq, Miqyaer-euq dawq maeq-eu naeq-aer dawrnaq-aer jav. Miqyaer-euq dawq maqmuiq-a laer aernar, tiqjeq maqngeur-a. Yawmuiq mae laer, Miqyaer-euq dawq-aq yawmuiq mae laer aernar, maqmuiq-a laer, lavpov lavpar-eu, lavpyawv-eu yurpyawv-eu teu-aq maqtsaq-a de. Teumirnae, haeq heugar aqdui-euq nymrkhanq-eu lafkhoer gardzaq garkawv maqbi dovlar mawf nar, Miqyaer-euq tersar-anr narhaq-awq. Miqyaer-euq nuinoeq geuf-awq. Maqsiq nawr nawq-euq nymrkhanq-anr nawq-euq paeqzaq-anr hawkhof lef sher. Gardzaq garkawv dovlar-eu teu-aq, haeq heu nyiq jeq-anr anrler taef-a laer ngar noeq nya arlawq. Dzeurlaf ngae, ngar yagaq ngar yahaw aer ma. Yaerdawq khawqnymr-anr mircoeq nmr cu-eu jawr-eu heu-aq, zawqjir lafkhoer gardzaq garkawv maqjav-eu tiq ghaq-iq maqjawr luf-a. Yawqghaq navluf gardzaq garkawv javluf-eu mae. Teumirnae, aerkhawf tiqjeq maqngeur-a. Dzeurlaf ngae maqmuiq-eu law khawf, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yawmuiq jeq ardanq bae ma. De, Miqyaer-euq tersar narhaq-awr, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq nuinoeq geuf-awr nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, nymrkhanq-eu gardzaq garkawv maqbi dovlarni shiqshaq-eu nuikhanr taqgeuf. Arlawq, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq gardzaq garkawv dovlar-euq khoer-aq, aqyawf ha paeqzaq tiq ghaq taef-aer maqngeur. Yawqghaq navluf, Aqbyaqhaq khawf, Saqlar khawf, Haqgaqlar khawf, shiqshaq-eu nuikhanr geuf-euq mirnae gardzaq garkawv dovlar-euq mae. Arlawq, teumirnae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, nymrkhanq-eu gardzaq garkawv maqbi dovlarni shiqshaq-eu nuikhanr taqgeuf laer aer sher. Aqjeq laer maqgaq nya. Nymrkhanq laer aer ngae, nawr cawqcawq taf gar khawf muiq-a. Nawr sanqbof dzaw nymr khawf muiq-a. Nawr gar mrduq-anr khawf muiq-a. Yawqha-euq shiqshaq-eu nuikhanr geuf nar, gardzaq garkawv bi dovlar-eu laer ardanq bae-eu jeq pyeuf mae de. Teumirnae, nawr kharjawr gar, nawr jawrgar gardzaq garkawv maqbi dovlar mawf nar, yawqha-euq shiqshaq nuikhanr taqgeuf. Haegar, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 6 deuvzaq 4-anr nae gui ghae ma. Haqgaqlar-aq, yawqha-euq zaq tsaevler-euq nya laer yasiq ngae, aqyawf-euq nymrsanr aqma-anr danqbae-awr hawteq-euq mae. Khoerngae, Saqlar Aqbyaq-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq yawbanq nawq-euq khoertav bi keuvle-awq. Ngar ngaq-euq aqbur zaqkhav nawq-euq bawrkhanr bi urlar-euq ma. Aerkhawf, yawqha zaq tsaevler-euq nya laer yasiq ngae, ngaq-anr hawteq naeqlaf-eu gar nga. Ya've Miqyaer, nawq-euq hawr-eu ngaq-euq yawkaq-anr yarkhaq darluf-ur. Khoerngae, Aqbyaqhaq Saqlar-anr aernaeq-eu, Hawsher, nawq-euq aqbur zaqkhav teughaq nawq-euq aqlaf lafkhoer anr-eu mae. Nawr aqyawf-anr aqjox-aer janrnaeq mawf-eu nya laer janrnaeq-awq. Khoernar, Saqlaer aqyawf-anr yawkhav-aer janrdoer naeq-euq mae. Khoermirnae, aqyawf Saqlaer-euq maeqshi nae, Saqlaer-euq maeqshi maqjawr ni caev-euq mae. Larkawv navmaqnar mawrlar mya laq? Haqgaqlar jawrgar Aqbyaqhaq urler-euq nar, Haqgaqlar zaq tsaevler-awr, Haqgaqlar zaq tsaevler-euq nar, aqyawf-euq nymrsanr aqma Saqlar nae naeq nae nae naeq nae naeq nae nae naeq laer maqsiq, maeqlar cawqdov cawqdov-aer aqjeq janrnaeq-euq maqsiq lawr lawq. Khoerngae tiqjawr-aq, Saqlaer jir-euq nuima maqsar nuima maqmuiq ni pyeuflar-awr nae, ngaq-euq yawlaeq mir-a laer aer mae laq Saqlaer? Aqbyaqhaq jawrgar ir-awr nar, nawq yawlaeq mae. Nawq bawrkhanr bi urlar-euq ter zaq tsaevler nya laer, ngaq-anr janr ghae nya lar gar nae ngaq-anr hawteq lar nga laer. Nar, Aqbyaqhaq jir zanqler taq-awr nae lawr. Aqbyaqhaq jir yawlaeq ma laer maqtawv ni aqjeq laer-aq, nawr kharjanr mawf-eu jeq janrnaeq-awq. Nar, nawr kharjanr mawf-eu jeq janrnaeq-awq laer aer nya laer, Saqlaer nae aqjeq-aq, Haqgaqlar-anr aqjeq jeq laer yawkhav-aer janrdoer naeq-euq mae. Maqsiq lawr, hawq bi dzaq-eu maqsiq-awr lawq. Lafnoer tiq toer daeqnaeq-eu maqsiq, duqkhaq khaq shaeqnaeq-eu maqsiq, khoerlof maqaer taq de. Aerlawr khawf yawdoer jeq janrnaeq-awr nae Haqgaqlar jawrcoer nga laq? Maqjawrcoer ni aqjeq aqjeq caev nga. Maqpar daefnanr mir-a, maqpar jawrcoer mir-a laer hae teu mae. De, yawdoer jeq janr-eu teu-aq, yawdoer jeq-eu siqyoeq saeq-aq, yawdoer jeq siqyoeq saeq nar, aqjeq yapyav dzaq-eu tsaq ma. Yawdoer jeq yapyav dzaq-eu mae. Maqmuiq-eu jeq saeq nar maqmuiq-eu jeq yapyav dzaq. Hae, Haqgaqlar nae Saqlar-anr hawteq-eu mirnae, Saqlar nae Haqgaqlar-anr yawdoer jeq janrnaeq-euq mae. Khoerngae tiqjawr Haqgaqlar maqdaq coer-aer, maqjawr coer-aer caev-eu. Teungae aqyawf caev-awr nae, arlawq, aqyawf mirkhanq-anr caev khof ghae laer caev-euq paq. Irjirtuv mirkhanq nar, haeq heugar nymq-mr Aqbyaqhaq jawr-eu gar nae ba Irjirtuv mirkhanq ir-eu teu-aq, เป็นทะเลทราย khar shuif dae nga. Guicor ni kovkav ni ircuf maqjav-eu mirnae, khar shuif dae-anr can-eu tsawrhaq yashir-a. Arlawq, nar teumirnae Haqgaqlar caev-euq mae. Teumirnae haeq heu-aq, aqyawf ghaq aqyawf yawqha-euq nuikhanr geuf-euq mae. Dawqdaq deuvma 30 deuvzaq 21 aertaq-euq, mirtsaq-anr gheunyae lar-eu smr jeq jav-awr, maqdaq coer paq-aer ghae-eu oeq jeq jav-eu mae. Yawbae jeq-aq, kuirlaf zaqkhav uvlanr-eu dzoeqdzaq za ngae, zaqkhav sanqpaq geuflar ngae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdzawq argan maqdzaq maqdawr jircoer ni javlar ngae. Teumirnae yaqyan ngaq deq khoerjeq, yawqha-euq khaqmae-anr maqghaqler, yawqha-euq shiqshaq-anr maqghaqler nar, aqdzawq argan lof-aer pyeuf-ir nga. Smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq byae-eu zaqmiq aqbur yadanq dzaq-ir ngae. Aqcawq byae khawf, Miqyaer tiq ghaq-ir maqbyav-a. Aqmeq. Deq teumirnae, Miqyaer tiqpov navnav aqcawq hawdoer-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif-eu mae. Arsaq saq-eu jeq-aq, aqbur zaqkhav nymrsanr aqma-euq jawrzar za ngae. Haeq heu-aq, aqjeq-a, tiqpov taef-aer cawq parlar nar, nuima huiq-eu, janrghae-eu, yawqhar yawqha dawqpae taq-eu, aqcawq-anr hawdoer-eu, aqcawq-anr hawteq-eu, aqcawq-anr maqnoeq poeq-eu, aqcawq-anr maqnoeq muiq-eu nuima khoer anrlar ngae, arlawq. De teumirnae, nawr guiqlanq maqhuiq nya, yawteq yawnyir nya laer noeq nar, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr tanqshar-awq. Khoernar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif ngae, nuima taqhuiq, taqjanr ghae, aqcawq-anr taqhaw toeq, aqcawq-anr taqhaw doer. Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-eu lof-aer, nawr jir aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya. Hae, nymrkhanq-eu lafkhoer gardzaq garkawv maqbi dovlarni, shiqshaq nuikhanr taqgeuf laer aer gar nae, Yorhaq deuvma, 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 16 lafkhoer tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq-eu nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr hawr-eu, daefzir-euq lafkhoer nuima huiq-eu heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Khoerjeq tsawrhaqzaq maerjuir smq juir tsof nga. Maerjuir smq juir aer sher. Myavnuiv-euq maerjuir, shiqshaq-eu maerjuir, nuima-euq maerjuir. De, hae teu-aq tiqdzerdzaq-anr ya aernar smr yawq aqtsawr nga lawr. Yawkuir pov, yawsar tov, yawkawr-aer geufmawf-eu aqjeq laer? Hae teugar cantae ir-eu teu, shiqshaq-eu nuikhanr teugar cantae ir nar, mae laeq ir-eu. Aqjeq mirnae laeq ir la? Nawq-eu daefzir aqjeq mirnae gardzaq garkawv jav la? Nawq-eu zawqjir aqjeq mirnae gardzaq garkawv jav la aernar, hae, shiqshaq-eu maeqnan cantae-eu mirnae, de, maerjuir teudeuq-anr smq yaw aqtsawr-anr cantae-eu mirnae. Teumirnae, Aqbyaqhaq-euq zawqjir lafkhoer khawf hae, Saqlar khawf aqcawq-anr haw-awr nae maerjuir juir lar-euq mae. Aqcawq zaqciq jawrgar, zaqyo huiqlar luf gar maerjuir juir-awr nae zaqyo jawrle mawf. Aqbyaqhaq aqyawf-euq shiqshaq-eu nuikhanr arlawq. Haqgaqlar khawf, Haqgaqlar tiqdzerdzaq aernar heu ngae keuvni-aq aqyawf maqghae nya. Teu ngae keuv-aq zaqkhav geufluf-eu mirnae, aqbur zaqkhav geufluf-eu mirnae. Aerkhawf, aqjeq-a, zaq tsaevler nya laer aqjeq-a laer, aqyawf nymrsanr aqma-anr hawteq-eu mae laer aertaq-euq nuima huiqlar-euq khoer lawr. Teumirnae, hae, Saqlar-aq myavnuiv-eu maerjuir-anr huiq-awr, Aqbyaqhaq shiqshaq maerjuir huiq-awr, Haqgaqlar nuima-euq maerjuir huiq nga laer mawrlar-eu mae. Teudeuq-aq, maerjuir teu-aq, Miqyaer nae oe maqnga, mirtsaq-anr nae lar-eu mae. Teumirnae mirtsaq-anr nae lar-eu jeq aqdui yaghaq ler-a, yadeuv dzae-a. Aqdui-euq maerjuir teu-anr Miqyaer-euq dawq micaer pyeuf-eu khoer nae yadeuv dzae-a. Maqsiq iqnan nawq-eu daefzir lafkhoer aqjeq-eu maerjuir anrlar luf lawr maqsiq. Myavnuiv-euq maerjuir, shiqshaq maerjuir, nuima-euq maerjuir, nuima-euq maerjuir nar nuima huiq-eu khoer lawr. Shiqshaq-eu maerjuir nar mawr nar geufmawf-eu lawr. Myavnuiv-euq maerjuir nar mawr nar geufmawf-eu, shiqshaq maerjuir nar, dzaq mawf-eu jeq dzaq mawf-eu, maqdzaq par ghae jeq dzaq, maqdawr par ghae jeq dawr, maqngeur nar, yawqha-euq shiqshaq-anr nuikhanr lavshir-eu khoer. Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 3, nawmaf yawshawr saflar-anr ghoe-awr mrdanq bae-euq khawf, nymq-mr shiqshaq ghoe-awr arsaq saq-eu ghae le lor. Nawmaf teunav nav-aer laf-eu nya laq? Teunav nav-aer aqjeq ghae laf-eu le. Hae Aqbyaqhaq, Miqyaer nae aqyawf-anr kur maeq de, aqyawf narhaq geuf-eu mae. Hae aerkhawf ni-aq, arsaq saqlar ngae-aq, aqjeq laer, aqyawf-euq shiqshaq-eu nuikhanr baqdanae, aqyawf arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq muiq nyani pyeuflar paq-aer ghae lar-aq. De teumirnae, hae iqnan nawr heu tiv jawr-eu-aq, Miqyaer nae nawq-anr sheuqghae laf-eu gar, arlawq, Miqyaer nawq-anr muiqnaeq-eu gar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu gar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bikeuv-euq gar, nawr maqmuiq-eu artiv-anr taqsaq. Miqyaer-euq dawq-anr jan-awq, Miqyaer-euq tersar narhaq-awq, Miqyaer-euq nuinoeq geuf-awq. Shiqshaq-anr navmaqtser saflar-eu maeqnan cantae-awq. Arlawq, hae shiqshaq aqjeq-a laer, Miqyaer naeq-aer taf-eu jeq-anr guirdeuv deuv-a. Arlawq, Teumirnae, hae, aqyawf ha paeqzaq shiqshaq nae deuv ghaq-euq mirnae, guiqlanq saflar paw-eu arsiq maqsiq le nya. Guiqlanq saflar paw-eu arsiq Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22, 23 maqjeq laer aer-a laer, ghoe-awr gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq, ghawqshaq gaq-eu jeq, yawmuiq jeq janr-eu jeq, sarjax zif-eu jeq, nuinanq nuiyu anr-eu jeq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq. Hae teumirnae, de, shiqshaq jir nae bi ghaq lar nar, laqkhaq maqcaer-a, nuisar maqof-a. Hae, Aqbyaqhaq-euq yurkhanq-euq gardzaq garkawv aqjeq mirnae dovlar laf aernar, Miqyaer-euq tersar navmaqtser, miqzaq-euq tersar narhaq-euq mirnae, Miqyaer-euq nuinoeq-anr navmaqtser, mirtsaq-euq nuinoeq geuf-eu mirnae, aqyawf-euq lafkhoer Miqyaer-euq saflar maeqnaeq-eu maeqnan cantae-eu navmaqtser-aq, aqyawf-euq shiqshaq maeqnan cantae-euq mirnae, de teumirnae, dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Khoer smr jeq aqjeq jeq laer-a laer, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu lafkhoer gardzaq garkawv bidov lar-eu khoer, naeq dzawgeuf-eu jeq ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tersar navmaqtser, Miqyaer-euq tersar navmaqtser tiq ghaq tersar taq narhaq nyiq jeq tiqjeq. Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser tiq ghaq-iq nuinoeq taqgeuf. Smr jeq tiqjeq. Nymrkhanq-eu lafkhoer, daefzir-eu lafkhoer, pudae lafkhoer, Kalizaq mur-eu lafkhoer, gardzaq garkawv maqbi dovlarni, shiqshaq-eu nuikhanr taqgeuf. Shiqshaq-eu nuikhanr aernar, myavnuiv-euq nuikhanr khawf muiq-ar. Shiqshaq-eu nuikhanr khawf muiq-ar, nuima nuikhanr khawf muiq-ar. Arlawq, nae taqbi ghaq lar arlawq. Nar dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nuima huiq-eu gar lavtsoeq-awr nuinanq nuiyu-anr guiqlanq bif-eu mae. Miqyaer nuima huiq-eu gar lavtsoeq-awr nuinanq nuiyu-anr guiqlanq bif-eu mae laer aer sher. Nuima taqhuiq, nuinanq nuiyu anr-awq. Aqjeq mirnae aernar, nuima huiq-eu gar Miqyaer lavtsoeq-awr, nuinanq nuiyu anr-eu gar Miqyaer guiqlanq yawdzanr bif mae laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-euq mae. Arlawq de khoerjeq heu-aq, tiqdzerdzaq-anr aernar, Aqbyaqhaq saqlaer khawf nuima huiq-eu mae. Miqyaer-anr dawqpae taq-eu navmaqtser-aq, yawqhar yawqha dawqpae taq-eu mirnae, Aqbyaqhaq khawf nuima huiq-eu mae. Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr navmaqtser, aqyawf-euq miqzaq-eu tersar-anr narhaq-awr nae aqyawf-euq shiqshaq-euq nuikhanr geuf-eu mirnae, nar aerkhawf ni mawr dzaeqdzaeq lar-eu aqjeq la aernar, Haqgaqlar mae. Haqgaqlar aqyawf, arlawq, aqbur zaqkhav tiqjeq maqpoeq maqlawq-eu laer sawr taq-euq law hawr khawf ni, aqyawf zaq tsaevler mir-a laer siqnya ngae tiqjawr, aqyawf nuima huiqlar-awr, aqyawf-euq nymrsanr aqma-anr hawteq-euq mae. De Miqyaer nawq-anr guiqlanq bikeuv-awr nae sanqbof dzaw nya-eu maqaer, pyur pov za nya-eu maqaer, khoerjeq heujeq mrnya-eu maqaer, nawr aqghaer shaevdzeuf muiq-eu maqaer, aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae nya-eu teu, danr diq nya-eu, dawqcar car nya-eu teu, nuima taqhuiq de. Aqjeq mirnae aernar, nuima huiq-eu gar Miqyaer lavtsoeq-awr, aerkhawf nawr lafsawq za-euq teu nuinanq nuiyu taq-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni zmq nar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-awr, teumyav maqtser Miqyaer nawq-anr parlanq naeqlaf nya mae. De teumirnae, nuima taqhuiq aer sher. Nuima maqhuiq. Nuinanq nuiyu taq-awq. Nuinanq nuiyu taq ma. De khoerjeq, nymrkhanq-eu lafkhoer gardzaq garkawv aqjeq mirnae dovlar la aernar, nuima huiq-eu mirnae mae. Nymrkhanq-eu lafkhoer gardzaq garkawv aqjox byov-ir nya la laer aernar, nuinanq nuiyu taq nar byov-ir mae. De, nuima huiq-eu tsawrhaq yawqhar yawqha dawqpae taq-eu mirnae, aqcawq aqdui-anr bi ga tsaqlar, aqdui-anr bi noeqpoeq-eu laer taef-aer sharnoeq-a. Arlawq, aqcawq-anr maqnoeqpoeq nya. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr gardzaq garkawv maqbi dovlar mawf-a, nuima maqbi huiq mawf-a, nuinanq nuiyu bi anr mawf-a. Arlawq, heugar nae dzawgeuf ma. Arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 6 deuvzaq, Ardanqbae sanqbof deuvma 16 deuvzaq 7-anr nae, khoernar, Surlav-anr ir-eu garpaer bawrtsanq bawrdanr jav-eu ircuf-eu cuq tiqtsanr-euq dawqpae, Yaqve Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer Haqgaqlar jawr-eu gar oe-euq mae. Aqyawf aer-eu, Saqlaer-euq aqbur zaqkhav Haqgaqlar-or, nawr aqgar nae oe-awr aqgar ir-eu laer ghae-eu le. Khoerngae Haqgaqlar aer-eu, Ngar ngaq-euq nymrsanr aqma Saqlaer-euq maeqshi maqjawr ni caevbyov luf-eu ma. Khoerngae, Yaqve Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr nawq-euq nymrsanr aqma jawr-eu gar ghofler-awr, aqyawf-euq lafov jawrler-awq. Heugar Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer, Yaqve Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer laer aer-eu heu, yawmuiq paq-aer povtser hawngae, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-a de. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqdaef le-euq minav-aq, Yaqve Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer laer kur nga. Teumirnae, Yaqve Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer laer aer-eu teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghawqmya myanr jav gar nae tiqmyanr nga. De teumirnae, haeq irnov mawrlar mae arlawq. Haqgaqlar Miqyaer-anr siqnya nga, Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya nga laer. De, haeq Haqgaqlar Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlaer nymr nae dovle-euq nar, kharshuif daeq-anr canluf nga. Kharshuif daeq-anr canluf-eu khoer-aq, euq ngeur-eu paq khoerbav Irjirtuv mirkhanq-anr ir-eu laer ghae-eu paq. Aerlawr hawrkhawf, maqsiq nymq-aq gar banqbanq-awr nae lawr, aqgar jawrluf-eu laer maqsiq nya-eu mirnae, aerkhawf Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mae laer sher. Miqyaer-aq yawmuiq mae. Tov aerkhof mae laq? Ok, Miqyaer-aq yawmuiq mae. Yawqjawr navluf. Hae, Miqyaer Haqgaqlar-anr mawr nae, maqsiq, nawr nawq-anr ghawqshaq tiq ghaq-iq maqgaq laer noeq le laq? Miqyaer ghawqshaq gaq mae de. Maqgaq-eu jeq nya-eu siq nga. Nawr nuirnyir nyir luf-awr ghawqshaq-aer ghaeluf, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a laer noeq ngae, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq mae. Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaq mae laer aer sher. Smq pov aer kar-eu, aqdui aqdir jan-eu jeq bipyeuf-ir lawr, tiq nyiq smr. Aqmeq. Hae, Haqgaqlar caevluf nga. Nawr tiqgar paw caevluf le laq? Tiqjeqpaq-anr nae caevluf le laq? Tiqghaq paq-anr nae caevluf le laq? Gar mrduq nae caev laer ghae le laq? Sanqbof dzaw gar nae caev-eu laer ghae le laq? Nawr yamr jeq nae caev-eu laer ghae le laq? Nuima maqsar-eu mirnae, nuima maqmuiq-eu mirnae, nuima cawv-eu mirnae, nuima nar-eu mirnae, nuima paer-eu mirnae caev-eu laer ghae le laq? Miqyaer nae Haqgaqlar-anr narhaq mae. Haqgaqlar-or, nawr aqgar nae oe-awr aqgar ir-eu laer ghae le. Nymq-mr keuvni-aq tiqdawq aerkhof nya nga. Nymrsanr aqma-euq nymr nae caevdov lef le. Nawr aqgeu gar nae caevluf-eu le, aqgeu jeq-anr nae caevluf-eu laer siqnya khawf, maqsiq Haqgaqlar lof dur law maqsiq, Haqgaqlar aqgar jawrluf le laer maqsiq nya nga teu-aq. Aqgar jawrluf le laer maqsiq nya nar, aqgar aqjox-aer ya ir la laer siqnya mae laq? Maqsiq lar. Miqyaer hawmawr ngae, Haqgaqlar-or, ghawqshaq shaq-aer nga. Kharshuif dae teu huiq huiq-a. Yashir-eu beu. Nawr nawq-euq nymrsanr aqma naeq-aer jawr khoer yawshaq nya laer noeq-eu khoer, haegar kharshuif dae-anr caev caev-aer jawr heu-aq, nawr yashir-eu beu. Shir-eu hawr shaq-eu aqgeu hmq geuf le. Shir ngae tu-aq, shaq-eu-aq muiqdzaeq taef-a nawq. Hae, Miqyaer Haqgaqlar-anr nuima taqhuiq, nuinanq nuiyu anr laer maeqnaeq-eu. Nuinanq nuiyu anr nae nawq-euq nymrsanr aqma jawr-eu gar ghofler-awq. Maqsiq, nawr nuima huiq-eu mirnae tiqghaq paq-anr caev-euq le laq? Maqngaeq cawq ngar. Maqpar dzoerler ma, maqpar ngaeqcawq ma laer aertaq-euq javle laf. Nuima taqhuiq de. Miqyaer nawq-anr aernaeq-a, nawr ngaeqcawq ler-awq, nawr lavsaq ler-awq, nawr uqmov yawmuiq paq jawrler-awq, nuinanq nuiyu-anr nae jawrler-awq laer Miqyaer nawq-anr aernaeq luf laf laf. Yaciv yapoer nyiq mawr tov cae cae maeq jeq lawr lawq. Tov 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 nar tov ghaq-euq mawr-aq, arlor ngaq nae tov ghaq ma laer nymrmq khaqboeq khoertav zaw davle-awr nae, yaciv yapoer aqjox doe-aq. Doe doe jawr nar, khaqdzer-aq khoerba garmanr kaq gar jawr khoer, yapoer doe nya laer yagaq-awr nae, zaw ghae laf-awr nae, aqcawq-anr tov ghaq-euq yaciv yapoer khoermawr baf-awr nae canshawq. Maqsiq, nuima taqhuiq de. Nawr aqgeu dzerdzaq-anr nya nar, yawqhar yawqha dawqpae taqtaq. Haeq khoerjeq, ให้มั่นใจในตัวเอง laer aer-eu gar yagaq mae laf nawmaf. Yanr de, มั่นใจในตัวเอง teu yawmuiq taef maqngeur-a. มั่นใจในตัวเอง teu-aq, mirtsaq-euq nuinoeq-a. Kalizaq nar, ไม่ใช่มั่นใจในตัวเอง yawqhar yawqha yawduq baw-eu maqngeur. Miqyaer-euq zaq Miqyaer-anr yawduq baw ma nae. Aqmeq. Miqyaer-anr เรามั่นใจในพระเจ้า เราเชื่อในพระเจ้า มีความมั่นใจในพระเจ้า haeq heu beugar de. Teumirnae มั่นใจในตัวเอง laer aer-awr nae, yawqha khar noeq khar lov lof-aer, yawghanr yawghae yawtsaev yawlaev geuf nar haeq teu mae. Khaqdzer nae yabi bafdzaq-eu. Dawqdaq sanqbof deuvma 16 deuvzaq 18 aer-eu tiq nyiq smr, nuima huiq-eu jeq-aq, cawv-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-awr, janrghae-eu nuima-aq, cuq-ir-eu jeq-euq maeqnan canluf-eu mae. Tiqkawv lof tiqpov siq. Nuima huiq-eu jeq-aq, cawv-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-awr, nuima janrghae-eu nuima-aq, cuq-ir-eu jeq-euq maeqhu canluf-eu mae. Aermawf-aq, nuima huiqhuiq-aer can nar, tiqkhaeq ghae nar, aqjeq-a laer ya cawv-ir-awr, nymq janrghae janrghae-aer can nar, tiqkhaeq ghae nar, ya coq-ir taef-a. Teumirnae maqsiq, haeq heu mae gardzaq garkawv bidov lar uqtaf, arsaq yawmuiq paq-aer maqbi saqnya-eu-aq, nuima huiq-eu, arlawq Miqyaer nuima huiq-eu gar lavtsoeq-awr, nuinanq nuiyu taq-eu gar guiqlanq yawdzanr bif mae laer aertaq-euq mae. Lormav deuvma 14 deuvzaq 23 aer-eu, maqjan-eu lafkhoer kharmr-eu yawqjeq navluf iqbax mae laer aertaq. Tiqkawv lof-aer kar-eu tiq nyiq smr, maqjan-eu lafkhoer kharmr-eu yawqjeq navluf iqbax mae. Teumirnae, saqlaer khawf Miqyaer-anr maqjan nae mr-euq mirnae saqlaer khawf iqbax mr-eu mae. Aqbyaqhaq khawf Miqyaer-anr maqjan ni mr-euq mirnae iqbax mr-euq mae. Haqgaqlar khawf Miqyaer-anr maqjan ni nuima huiq-eu mirnae iqbax mr-euq mae. Aerlawq khawf, Miqyaer-aq ghawqshaq gaq-eu Miqyaer mirnae, aryamq nyiq pov tiqpov bif-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq aryamq nyiq pov tiqpov bif-eu Miqyaer mae laer aer sheq. Haqgaqlar aqyawf nuima huiqlar-awr, aqyawf-euq nymrsanr aqma-anr hawteq-eu khoer, nymrpov-aq nuinanq nuiyu anrlar-awr nae aqyawf-euq nymrsanr aqma jawrgar ghofler-euq mae. Saqlar dzeurlaf ngae-aq, aqyawf jir maqjan-eu Miqyaer dawq, Miqyaer-euq tersar maqjan ni mr ghae-euq mirnae, nymrpov-aq nuinanq nuiyu anrlar-awr nae Haqgaqlar ghoflar gar hageuf naeq-eu mae. Aqbyaqhaq nuima huiq-awr Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf ni, aqyawf-euq shiqshaq nuikhanr mr-euq khoer, nymrpov-aq nuinanq nuiyu anrlar-awr, Haqgaqlar hageuf-awr nae zaqnanq tiq ghaq daefle ngae, Irsaqmeqlar laer myanrnaeq-a. Aqjeq mirnae aernar, Haqgaqlar khar shuif dae-anr jawr-eu khoer ghofler-awr nae janaeq ler nga. Miqyaer ngaq-anr aernaeq le-aq, nymrsanr aqma saqlar-or, ngar laeq-ir mir-a. Ngaq-anr nawq-euq uqmov bijawr naeqlaf-awq laer aer ler-euq paq. Saqlar khawf, euq tiqjeq maqngeur-a. Dzeur-eu jeq bidzeur-ir-awr nae, ngar khawf iqbax shar pyaeq ma. Nawq-anr yawdoer jeq janrnaeq-eu, aqbyaq khawf, ngar khawf mae yawlaeq ghaq, nymrsanr aqda pyeuf-eu ghaq khawfni-eu, nymrkhanq lafkhoer shiqshaq nuikhanr bimr-awr nae, khar noeq khar lov lof-aer gardzaq garkawv bidov lar-eu ngaq-anr laeq-ir mir-a laer, nuinanq nuiyu taqlar-awr nae, heu tiqkhaeq sarlar maeq de. Aqjeq mirnae aernar, nuinanq nuiyu anrlar-euq mirnae, dzeurlaf ngae, nuima huiq-eu mirnae gardzaq garkawv dovlar yaf-eu khawf, nuinanq nuiyu anrlar nya laer-aq, zawqjir lafkhoer muiqlar, sarlar, nuisar of-eu jeq zalar, laqkhaq caer-eu jeq byanlar. Haeq teumirnae, laeq-ir taq-eu jeq laeqbymr tawv peuq-awq laer aer sher. Nuima maqhuiq-aer nuinanq nuiyu anr-awq. Iqbax pyaeq-awr tsaqler dzoerler nya-awq. Aqmeq. Haeq teumirnae, nymrkhanq-eu lafkhoer gardzaq garkawv maqjav-eu, nymrkhanq tiqkhanq-iq maqjav. Nymrkhanq yawqkhanq navluf, nymrjir yawqjir navluf gardzaq garkawv jav mae. Miqyaer nawq-anr aqjox-aer zmq mawf la? Nawq-eu paeqzaq nuisar za laqkhaq caer lmrboq ni daef taf nya paq-aer. Teumirnae, haeq iqnan nawr guiqlanq shar caw-awq de. Guiqlanq shar caw taef-aer maqngeur sharnoeq-awq. Nawr aqjeq janrnya nga? Nawq-euq nymrkhanq teu tsaqler dzoerler-awr yawlmr-aer daef taf jawr taf nya ni. Teumirnae, dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer nuima huiq-eu gar lavtsoeq-awr, nuinanq nuiyu-anr guiqlanq bif-eu mae. Arlawq, Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 6 aer-eu, Miqyaer nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavtsoeq-awr, nuima nanqyuni anr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr bif-eu mae de. Nuima huiq gar Miqyaer cae-a. Miqyaer guirdeuv deuv-a. Aerkhawf nuinanq nuiyu anr nar, Miqyaer guiqlanq bif-a. Miqyaer cawba naeq-eu mae. Maqtaeq deuvma 12 deuvzaq 20 aer-eu, Miqyaer maqkhaeq tsaev-ir-euq ngeuqluf-eu artof arkanq-anr maqbi khaeq tsaev-ir-aer, uqkhoeq duidui-aer dofluf-eu tsirtif-anr maq lavbif naeq-a. Tiqkawv lawr tiqpov gui ma tiq nyiq smr. Miqyaer maqkhaeq tsaev-ir-aer ngeuqluf-eu artof arkanq-anr maqbi khaeq tsaev-ir-aer, uqkhoeq duidui-aer dofluf-eu tsirtif-anr maq lavbif naeq-a. De maqsiq, nawr, nawq-eu daefzir khaeq-ir mawf-eu artof arkanq, artof arkanq nar baqlaer ni ghae-a. Maqsaq-anr dur gar nae yawzaq zaq-aer ghae-eu khoer, arlawq, khaeq-ir mawf-eu gar Miqyaer maqbi khaeq-ir maq lavkhaeq naeq-aer nar, tsirkhmq bif-ir mawf-eu lawr. Tsirtif-anr miqdzaq bif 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 laer jaqlaer bawbaw jav-eu khoer, maqbi bif-ir ni lavnyaev naeq ma, bidov ma laer Miqyaer aermawf-eu mae. Teumirnae nawr maqsiq, nawq-eu daefzir gardzaq garkawv-eu jaqlaer bawlar la laq? Ok, dzawgeuf arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Miqyaer zaqhuiq zaqnyir maqtser ni ghawqshaq gaq-eu mae. Miqyaer zaqhuiq zaqnyir maqtser ni ghawqshaq gaq-eu mae laer sher. Oeq jeq-anr khoer tiqpov paraer ma. Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv dovlar-euq khoer, maqbi dovlar ni aqjox janrnya-eu jeq lawr, aqjeq mirnae dovlar la laer dzawgeuf-eu jeq ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tersar navmaqtser tiq ghaq-euq tersar-anr taq narhaq. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser tiq ghaq nuinoeq taqgeuf. Smr jeq tiqjeq, nymrkhanq-eu gardzaq garkawv maqbi dovlar ni shiqshaq-eu nuikhanr taqgeuf. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nuima heugar lavtsoeq-awr, nuinanq nuiyu-anr guiqlanq bif-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer zaqhuiq zaqnyir maqtser ni ghawqshaq gaq-eu mae. De teumirnae, Miqyaer saqlaq deuq-anr taef-aer ghawqshaq gaq-eu maqngeur-a. Smrmuiq smrbaw deuq-anr taef-aer ghawqshaq gaq-eu maqngeur-a. Zaqsiq tsawrganr anr-eu deuq-anr taef-aer ghawqshaq gaq-eu maqngeur-a. Shaqzaq zanqzaq-anr khawf maqdzaw maqsawr-eu gar khawf ghawqshaq gaq mae. Miqyaer haqgaqlar-anr ghawqshaq gaq gar nae mawrlar-eu mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 16 deuvzaq 10-anr nae, Ya've Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer Haqgaqlar-anr paraer-eu, Ngar nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr yawkhav-aer bimyaq bibaer lar-awr, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqgui jircoer-ar. Khoerngae, Ya've Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr heulof-aer paraer-eu mae. Hawsher, nymq-mr nawr aqnyir piluf-eu nga. Nawr zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Nawr aqyawf-anr Irsaqmeqlar laer yamyanr naeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Ya've Miqyaer nawr shaqzanq naf-eu gar yagaq-eu mae. Aqyawf-aq, bawrtsanq-eu manqtanqlav lof-aer pyeuf taef-a. Aqyawf-euq aqlaf, aqcawq yawqghaq navluf-anr muir-awr, aqcawq yawqghaq navluf-eu aqlaf khawf aqyawf-anr muir taef-a. Aqyawf-aq, aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq dawqtawvluf-anr nae dawrnaq-aer jawr taef-a. Hae, Haqgaqlar-or, heugar jawr nae taqshir. Irkanr ghofler-awr nae zaq ciqler-awq. Aqyawf-euq tsawrmyanr Irsaqmeqlar laer myanrnaeq-awq. Irsaqmeqlar laer aernar, Miqyaer nae narhaq naeq-eu, Miqyaer gaq-euq mae laer aermawf-a de. Nar, zaq heughaq daefle ngae aqyawf-aq, manqtanqlav lof-aer dur taef-a. Manqtanqlav aqjeq-a, yawdeur, yawghanr yawghae, tiqdzerdzaq-anr aernar, aerdawq maqgaq ler, aerkhawf ghaq yawkhav, arlawq, cae-eu yawnya laer. Haeq teumirnae iqnan keuvni-euq Muslim tsawrhaq-euq shaevdzeuf toeqmaeq-eu tiqjeq pyeuf mae de, manqtanqlav teu. Ok, maeqhu paw. Khoerngae, Haqgaqlar aqyawf-anr dawq ngaeqcawq le-eu Ya've Miqyaer-euq tsawrmyanr, Nawr-aq, ngaq-anr hawmawr luf-eu Miqyaer laer kur-awr aer-eu, Heugar ngar khawf ngaq-anr hawmawr luf-eu ghaq-anr yamawr-euq lavlaq. Khoermirnae, landuq khoerduq-anr Beqlar Haiqlor laer kur-euq mae. Landuq khoerduq-aq, Kaqdeqshav meuq hawr-eu Beqlev meuq-eu yawkaq-anr jav-eu mae. Khoermirnae, Haqgaqlar-aq, Aqbyaq-anr zaqyo tiq ghaq bawnaeq-euq mae. Aqbyaq Haqgaqlar nae baw-eu aqyawf-euq zaqyo khoerghaq-anr Irsaqmeqlar laer myanrnaeq-euq mae. Haqgaqlar Aqbyaq-anr Irsaqmeqlar bawnaeq ngae, Aqbyaq 86 khof khawf-eu mae. Arlawq, haeqgar 86 khof khawf-eu ngae baw-eu ma-aer, 30 40 zaq maqjawr ler ni shaq-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer bijawr le nya mae. Aqmeq. De khoerjeq guiqlanq tiq huiq-aer heumyav ghaq nga. Ngaq-anr khoerghaq heughaq laer tsaq maqtsov nya nya. Zaq maqjawr le mirnae zaq bijawr le ni-euq guiqlanq sharnaeq laf laer aer ngae, guiqlanq sharnaeq ngae, Miqyaer ngaq-anr lof dawq bi noeqdov naeq-a. 200 khof heu ngae yamq-anr laqkhaq ya caer taef-a laer aernaeq-eu, heumyav ghaq byanni zaq saqlaq-or, nawr khoerlof guiqlanq sharnaeq laf-awr khoerlof aer-eu mirnae, hae, aqbur tiq ghaq ciq-eu ma, aqli tiq ghaq jawrle mae laer aernaeq laf-eu tsawrhaq jawr-a de. Teumirnae nuima maqhuiq ni nuinanq nuiyu taq-awr Miqyaer jan-awr nae shar nar, hae, Miqyaer arkhof khawvlar-euq garkhawf zaq bijawr le nya-eu nar, Irsaqmeqlar-euq maeqnan tiq ghaq par jawrle-a siq. Heughaq jeqbir of ghaq maqngeur-a siq. Jeqbir of-eu ghaq Aqbyaqhaq 100 khof khawf ngae jawrle-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, Lawquir laer kur-a. Aquir laer khawf, aqjeq mirnae aernar, saqlar maqjan-eu mirnae uir-euq mirnae lawq. Nar aerkhawf aqcawq-aq Irtsav laer kur-a de. Irtsav khoer-aq uir-eu laer aermawf-a. Uir-eu laer aer mirnae Lawquir laer kur paq lawr, aqkaq nar beu arlawq, Aquir laer khawf. De Aquir-aq Lawquir-aq khoer, Aqbyaqhaq 100 khof khawf ngae daefle-aq. Aerlawq hawrkhawf nymq-mr Irsaqmeqlar Miqyaer gaq-awr nae, hae, Miqyaer mawrluf mae. Miqyaer-aq yawqgar navluf jawr, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf mawrnya-awr, yawqjeq navluf janrnya Miqyaer. Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 13 tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr. Ya've Miqyaer mqtav nae hawka lef ngae, tsawrhaq-euq zaqdeuq dawqtawvluf-anr hawmawr luf-eu mae. Aqyawf aqyawf-euq jawrduq-anr nae mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr hawluf-eu mae. Nawq-anr khawf hawluf mae, ngaq-anr khawf hawluf mae aer sher. Aqmeq. Dawqdaq deuvma 5 deuvzaq 21 tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq-euq garma Ya've Miqyaer-euq maeqshi javluf-awr, tsawrhaq-euq cankawv dawqtawvluf-anr aqyawf sharnoeq sharsawr-eu mae. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer aqdui-anr maqbyaerdzae-a. Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr maqmawr-eu maqngeur-a laer aernar, aqjeq laer aermawf nya. Aqdui-euq daefzir-anr taf-eu jeq mawrluf mae dawqtawvluf-anr arlawq. Nar, Miqyaer nae ngaeqcawq-eu saqya yawmuiq mae de. aqdui ngaeqcawq gar aqyawf narhaq luf mae, arlawq. Jaceuq deuvma 10 deuvzaq 17 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Ya'we Miqyaer-or, nawr yawshaqzaq geufmawf-eu jeq-anr yagaq-eu mae. Nawr aqyawfmaf-euq nuima laeqhmq-awr, nawq-euq naqbawr ciqkhmr-awr narhaq naeq-eu mae. De teumirnae, teu saf maqjav-eu deuq nuinyir maqnyir khawf ghaq, Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer-anr โทรศัพท์ ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae. Saqnya nae hmq tiqjawr-iq deuvtsaev maqbaw-a de, byov-ir maqbaw-a, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq. Lormav deuvma 5 deuvzaq 21 nyiq smr, iqbax myaq-eu jawrduq-anr-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr parmyaq dzaeqlar-eu mae. Arlawq, hae, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq lafkhoer iqbax javluf-eu law hawrkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr keuvle-euq mae. Arlawq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu zawr huiq-eu mae. Arlawq, Miqyaer zaqhuiq zaqnyir maqtserni ghawqshaq gaq-eu mae laer aer ngae, Haqgaqlar-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-eu gar mawrlar-eu mae. Heugar nae dzawgeuf-eu jeq-aq, Miqyaer nawq naeq-aer yawqgar navluf yawqjawr navluf jawrluf-eu mae. Hae, Haqgaqlar maqsiq nya de, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawrluf mir-a. Miqyaer aqyawf garkawv siqnya mae. Aqyawf nuinyir nyir-awr ghawqshar shaq-aer ghae-awr nae, aqyawf nymrsanr aqma nymr-anr maqdaef coer maqdaef nanr nya laer caev-euq gar khar shuif dae-anr Miqyaer dovle-awr nae ghawqshaq gaq-eu lafkhoer dawq ngaeqcawq naeq-euq mae. Teumirnae Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-awr nae, Miqyaer nawq-eu garkawv yawqjeq navluf dawqtawvluf siqnya mae de. Miqyaer nawq-anr garkawv dawqtawvluf siqnya mae. Aqyawf nawq naeq-aer jawrluf-eu taef-aer maqngeur, nawq-eu garkawv yawqjeq navluf siqnya mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer nawq-anr dawrcoeni ngaeqnaeq laf-eu mae. Narhaq sher. Miqyaer nawq naeq-aer dawrcoeni, hae, Miqyaer Haqgaqlar naeq-aer jawrlawr hawr nga. Haqgaqlar-euq garkawv siqnya nga. Aqsurghaq-eu aqbur zaqkhav la. Khoerngae tiqjawr, Miqyaer Haqgaqlar-anr aernaeq-euq mae. Irkanr ghofler-awq. Nawr zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Aqyawf irshaq maeqlar laer myanrnaeq. Aqyawf aqjox ghae la aernar, nawqli-a de. Nyiqshawr paeq huiqlar ngae, manq tanqlav lof-aer dur-a de. Dawrcoeni aernaeq maqsiq, Miqyaer nawq-anr aqjeq laer aernaeq laf luf la? Miqyaer-euq dawq zmq-awr nae, maqngeur nar saqlaq saqma zmq-awr nae, aqcawq zmq-awr nae, guiqlanq saflar paw-eu tsawrkhav deuq zmq-awr nae, nawq-anr dawrcoeni aernaeq laf luf gar, nawr narhaq geufluf ma laq? Haqgaqlar guiqlanq tiq huiq-aer narhaq geuf-eu mirnae maqya shir-aq. Maqya shir-eu taef-aer maqngeur, zaqyo tiq ghaq ciq-a. Zaqyo tiq ghaq ciq-eu khoer-aq, jeuqle ovle-awr nae arlawq, mirtsaq khoertav smq bymr bymr gar nae tiqbymr dawqpae pae ler luf nga laer aer nga. Muslim tsawrhaq de, teu-aq, Haqgaqlar-euq zaqyo irshaq maeqlar-euq zaqdeuq uvdeuq lafju deuq pyeuf-eu mae. Miqyaer nawq-anr aqjeq janr laer dawq bifnaeq laf-eu mae. Miqyaer Haqgaqlar-anr irkanr ghofler-awq. Aernaeq, Haqgaqlar ghofler-euq mae. Miqyaer iqnan nawq-anr aqjeq janr laer toeqmaeq luf la? Miqyaer nawq-euq nuima saflar lafkhoer toeqmaeq luf gar maqnarhaq-aer taqghae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif gar tiq ghaq-iq maq lavtsoeq nya. Miqyaer Haqgaqlar-anr khawf guiqlanq bif-eu mae. Zaqyo bi ciq-awr nae, aqyawf-euq ov nae zaq bi jeuq bi ovle-euq mae. Guiqlanq maqhuiq-eu aqjeq la aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guirdeuv deuv, Kalizaq-anr guirdeuv deuv lar-aq ngeur mae. Ngar Miqyaer lawnmr-aq, lavcuf naeq-eu jeq-aq taq, nawr jir ngeur-eu jeq mae. Nawq-anr coeqlar deuq lar-eu deuq-aq, maqbi daef yaf nmr-aq ghaq beu laer noeq beu arlawq. Aerkhawf Miqyaer aqjeq laer ghawqshaq gaq-eu Miqyaer-a. Nar, aqjox par muiq nga aernar, iqnan khawfni de Muslim tsawrhaq khawf Miqyaer-anr siqnya larluf-aq, Kalizaq geuflar luf-aq. Teumirnae Miqyaer-aq, aqyawf ghawqshaq gaq-eu byan-awr yasiq tsawrganr jir byan nga arlawq. Aqdui lof-aer yawdui maqbaw-a. Ok. Teumirnae Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu garkawv-anr nae gardzaq garkawv dovlar-euq gar nae dzawgeuf-eu jeq ardanqbae jeq aqjeq-a laer. Tiqkawv lof-aer aerkhar lef de tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tersar navmaqtser tiq ghaq tersar taq narhaq nyiq jeq tiqjeq. Miqyaer-euq nuinoeq navmaqtser tiq ghaq-iq nuinoeq taqgeuf smr jeq tiqjeq. nymrkhanq-eu gardzaq garkawv maqbi dovlar ni shiqshaq-eu nuikhanr taqgeuf. Oeq jeq tiqjeq. Miqyaer nuima huiqgar lavtsoeq-awr nuinanq nuiyu-anr guiqlanq bif-eu mae. Arsaq saq-eu jeq. Miqyaer zaqhuiq zaqnyir maqtser ni ghawqshaq gaq-eu mae. De, tiqkawv lof tur-awr nae guiqlanq shar kar-eu. Or, ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, hae ngaq ha tiqkawv lof-aer Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu ma. Nawr ghawqshaq gaqnaeq laf. Hae heugar jawr-eu ngaq ha-euq nymrkhanq lafkhoer gardzaq garkawv javluf gar, aqjeq mirnae gardzaq garkawv javluf-eu la? Tiqghaq paq-eu tersar narhaq-eu mirnae laq? Mirtsaq-eu nuinoeq geuf mirnae laq? Shiqshaq-eu nuikhanr geuf-eu mirnae laq laq? Nuima huiq-eu mirnae laq laq? Nuinanq nuiyu maqanr-eu mirnae laq laq? Aqda-or, nawr nuima huiq-eu gar lavtsoeq-awr nuinanq nuiyu anr-eu gar guiqlanq bif-eu mae laer aer mirnae, ngaq ha nuima maqhuiq ni nuinanq nuiyu anrlar ma de. Nuinanq nuiyu anr-eu nar, nawr zaqhuiq zaqnyir maqtser ni guiqlanq bif-eu mae. Aqbyaqhaq-anr khawf iqbax pyaeqnaeq-awr nae irtsav bijawr le. Saqlar khawf iqbax pyaeq-awr nae zaqyo tiq ghaq biciq. Haqgaqlar-anr khawf maqbi shir byov ni Irsaqmeqlar biciq-awr nae bijeuq bi ov le-euq mae. Teumirnae Aqda-or, ngaq ha laeq-ir ngae laeqbymr tawv-awr nuinanq nuiyu anrlar ngae nawr ghawqshaq gaq-awr nae guiqlanq parbi keuv nga laer khawf dzawgeuf ma. Ngaq ha-euq zawq nymrjir lafkhoer gardzaq garkawv maqbi dovlar ni, bi byov-ir ni, bi cuiv-ir ni, bi teq-ir ni, Aqda-or, nawq-euq tersar bi narhaq nya naeqlaf, nawq-euq nuinoeq bi geuf nya naeqlaf, shiqshaq nuikhanr maqngeur-eu yawshawr saflar maeqnan bi cantae nya naeqlaf, nuima maqhuiq ni nuinanq nuiyu bi anr nya. Khoerngae tiqjawr, ngaq ha nawq-euq guiqlanq za ma laer yawduq baw ma. Aqyawf ghaq-anr aqyawf, yawqha-euq daefzir nae ardanq bae-awr, yawqha-euq zawqjir, yawqha Kalizaq armur, yawqha pudae, yawqha tsawrjeuq, yawqha mirkhanq, mirtsaq-eu khoertav mirtsaqzaq nawq-anr siqnya lar-awr, nawq-anr dawqpae taq lar-awr, haeq nymq-mr COVID 19 nargawr teu khawfni nuinanq nuiyu anrlar-awr nawq-anr sharpov ngae tiqjawr nawr ghawqshaq gaq-awr nae bi byov-ir-awr, mirtsaq tanqkhawr jawrshar bi dovlarni nawr janrnaeq laf, mirtsaq-anr lavtaq naeqlaf. Nawr ghawqshaq gaq-awr nawq guiqlanq yawdzanr bi keuv naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq guiqlanq bi keuv lawr laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.